Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. An Abi Amrin Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qultu ya Rasulullah kulli fil Islam qawlan la as'alu anhu akhadan ghairak. Qal kul amantu billah summastaqim. Rawahu Muslim. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, murah rezeki. Panjang umur, murah rezeki. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan untaian doa, mudah-mudahan sekelumit ilmu yang saya berikan di malam yang penuh berkah ini senantiasa dijadikan ilmu yang manfaat dan barokah. Diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad Sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi Sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi Rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, barokah. Sedaya sing rawuh
kula dongaaken dipun cintai Kanjeng Nabi. Tambah umure, tambah sempurna iman lan agamoe. Tambah noto zikire. Ake istighfare. Ake sholawate. Panjenengan pejah sak waya-waya. Kula dongaaken bisa netepi iman lan Islam. Beto gendera husnul khotimah. Kajian malam ini bertema cukup menarik. Beberapa penelitian ilmiah telah menemukan orang yang sukses yang diantarkan oleh kecerdasan itu hanya berkisar 15%. Sedangkan orang yang sukses yang diantarkan oleh istiqomah, sabar, telaten, tahan banting mencapai 85%. Understand? Masih omahe apik. Montor duwe, bojo bodine standar. Kok gak duwe kelakuan istiqomah? Insya Allah tak ada setetes air pun berupa kebahagiaan yang singgah di hatinya. Susah. Apa maneh wis ekonomi lemah. Potongan gak ganteng. Nasab biasa-biasa saja, ilmu cumpon kok gak duwe kelakuan istiqomah. Kula mboten saged nggambaraken kesengsaraan dan penderitaan yang dihadapinya. Gade kejegur neraka, nduk donya iku wis kepethuk neraka. Susah. Mari ikuti kajian malam ini dengan tenang, cerdas dan teliti. Tenang, cerdas dan teliti. Niki referensine pun kula saring pun. Umpama tak sebut kitab-kitab yang saya baca, sama itu mboten semerap sampean. Saking kadai. Jadi kantun nyimpulno. Saya ulangi password Senin malam Selasa yang lalu. Santri oleh kalarupa tapi kudu menang donga. Lah ngoten to? Santri oleh kala duit tapi kudu menang wirid. Santri oleh kalah pangkat tapi kudu menang tirakat. Nek telu sampean gak duwe, Pak. Donga wis gak duwe. Wirid wis gak gelem, tirakat ya wis gak gelem. Lamun sampean gak pernah menemu kesuksesan, kebahagiaan, jangan menyalahkan orang lain. Ayo cerdas, pinter, nangisi awake dhewe-dhewe sadurunge ditangisi wong liya. Understand? Kadang-kadang tatkala kita gagal, tidak mau evaluasi secara jujur, tapi nyalahno wong liya. Aku tadi ngene iki pola iko. Lho lah apa pola iko? Jadi nek dhek gagal itu ding wong liya, nek sukses dipek. Jika perbuatan baikmu membuatmu bahagia dan perbuatan burukmu membuatmu sedih, berarti kau seorang mukmin. Stop. Niki nek sing ngrungokno sarjana, paham wis, Pak. Tapi nek sing ngrungokno kelas sarjana, jika perbuatan baikmu membuatmu bahagia
dan perbuatan burukmu membuatmu sedih, berarti kau seorang mukmin. Stop. Kau usah digodhog nang laborat. Nek sampean nekani majelis ngene kok ati sampean ayem, seneng, masyaallah. Iku ndodono nek sampean iki wong mukmin. Kepethuk dulur santri samene nduk majelis zikir, diwacana Yasin, diwacana rotib kok ngene tok. Pikirannya melayang kemana-mana. Itu tanda kutip hatinya dalam kondisi sakit. Jika perbuatan baikmu membuatmu bahagia dan perbuatan burukmu membuatmu sedih, berarti kau seorang mukmin. Sampeyan tak takoni gak usah jawab brawokan. Sampeyan tahu duwe ati sedih tatkala ngrasani wong. Dengar lapo aku mung kadhe ngrasani. Saya ulangi. Sampeyan tahu menyesal gaweton polahe ngenyek wong rasani wong. Nate. Cukup satu password ini. Jika perbuatan baikmu membuatmu bahagia dan perbuatan burukmu membuatmu sedih, berarti kau seorang mukmin. Wong mukmin nek temenan, nek ngelakoni perkara-perkara sing elek, itu penyesalannya luar biasa. Diterangno ngene motone jek bening ayo apa. Sedina wau lho sampean kata pundi, masyaallah. Dikire nang Allah karo laline. Sing wani jawab kayak dikire dalu iki tak jak besanan. Kari telu anak kula. Pak. Buka Qur'ane karo buka HP-ne kendi. Kadang-kadang tuwek karo tuwek HP-ne telu. Wis tuwek rebutan HP karo putune. Ya Allah. Artinya anak putune besok iso maca Quran aja ditangisi. Karena apa? Orang tuanya tidak mentautkan hati anak dan cucunya karo Al-Quran. Kecilit cekeli HP. Sak kiai-kiai ini yang ngono. Nek kiai biyen niku sing duben tasbih sak HP ini. Ketahuilah perasaan bahagia dan sedih, cemas dan tenang bersumber dari diri kita sendiri. Stop. Pak. Hati wong sing seneng, susah, cemas, tenang, itu kembali pada dirinya sendiri. Sering saya katakan bahwa pikiran kita ini, hati kita ini bisa menjadi obat dan bisa menjadi sumber penyakit. Tergantung bagaimana cara kita mengelolanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai saya ikut pengobatan lewat pola pernapasan. Serius. Diri kita lah yang mewarnai kebahagiaan dan kesedihan dalam hidup ini. Sebagaimana air mengikuti bentuk wadahnya. Stop. Pak. Doa mangga belajar pidato. Diri kita lah yang mewarnai kebahagiaan dan kesedihan dalam hidup ini. Sebagaimana air mengikuti bentuk wadahnya. Banyu nek diwadahi gelas, bentuknya ya tadi. Banyu nek diwadahi cengkir, bentuknya tadi. Urip ya ngono, dikai seneng ya seneng, dikai susah ya susah. Salahe dhewe urip kok susah.
Tega susah, rendeng susah. Endi wonge? Gak teko ah. Diri kita lah yang mewarnai kebahagiaan dan kesedihan dalam hidup ini. Sebagaimana air mengikuti bentuk wadahnya. Nek wong awam juga paham. Dulur, urip iki digawe seneng ya seneng, digawe susah ya wis gak duwe, gak ayu susah, gelis mate. Gelis mate yuk. Gak usah susah-susah malam Selasa ngaji rene oleh pencerahan ya. Mate sak waya-waya cek dicatet dadi wong insyaallah cinta jihad melawan kebodohan. Sampeyan gak usah jihad ngebom hotel, gak usah ngebom gereja, gak usah ngebom insyaallah Borobudur. Jihad sampeyan sing penting adalah jihad melawan kebodohan. Beliau Sultanil Auliya Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu nate dipun datangi tiyang serba susah. Syekh urip kula ni susah men ruwet banget, utang kula kawadah. Cara jaman saiki kula niki tombok balik breset mah. Insyaallah susah pun. Wong jenenge ratune wali, Pak. Kejadian sekian ratus tahun saya angkat sekarang tasih mboten ketinggalan zaman. Tinggal bagaimana seorang mubaliknya mengemas bahasa komunikasinya pada era sekarang. Wali ini jawab cerdas. Carilah hatimu yang telah lama hilang pada 3 tempat. Ketika kamu membaca Al-Quran, ketika kamu berada di majelis zikir, dan ketika kamu berada pada sepertiga malam yang terakhir. Golek ono atimu sing wis suwe ilang ing dalem 3 panggonan. Siji tatkalane awakmu maca Al-Quran, loro tatkalane awakmu nduk majelis zikir, 3 tatkalane awakmu ana sepertelune wengi sing terakhir. Jika kamu belum menemukan hatimu, berdoalah kepada Allah untuk meminta hati yang baru. Karena hatimu dalam kondisi rusak. Pak. Dadi nek sampean uripe kok susah. Pikirane negatif, pesimis. Itu berarti hati sampean telah lama hilang. Kata Jalaluddin Rumi, bila Anda sakit, pergilah ke dokter. Bila hatimu yang sakit, pergilah mencari kekasih Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek dokter jasmani wake Pak, golek dokter rohani iki sing rada angel. Karena fakultas soalnya. SK itu SK gubernur, itu SK menteri kesehatan, tapi SK teko langit menika. Nek kana SK itu ke langit mboten kuat ngrambut wong saiki Pak, wong bulet. Durung ana seminggu kepungkur iku kula ditangisi seorang mubalek teko Malang diundang nang Surabaya lho gak sok mule mubalek. Panitia ditelepon, tambah ono rek gak sok mule aku. Lah wong nyewa gepe. Kelending-kelendinge gak cukup digawe bayar sewan. Ditelepon panitia, tambah ono rek. Gak sok mule aku. Gak direspon pandai mampir menjadi ketepan aku doma ngawak suatu greges. Ono Pak Ustaz.
Jane nggih mboten pantes yai laporan teng sampean, tapi laporan teng sinten. Mun saged mulih kula niku. Wis tak amplopi tapi ya tak tuturi. Sampai nek diundang wong ngaji, sadurunge metu teko omah sampean mangan sing wareg. Sampeyan sangu dhuwit sing cukup. Sebab gak cok wong ngundang kiai ngerti kiai. Kecuali nek gelem geser duduk kiai maneh dadi semi artis, gawe manajemen diundang wong langsung metu angkae. Bisaronya sekian, hotelnya sekian, supirnya sekian. Iku ya gak salah pengen menggawe manajemen. Nek sampean iki bener-bener berjuang di jalan Allah dadi mubalek, sadurunge budal sampean mangan sing wareg, usahana sangu. Mbok menawa nemu ngene iki sampean Kang. Dadakne wong takon, sampean nate ya langganan. Sampean kena pisan ae. Delosor. Awake bulan tahun wong ngondangi ngoyo. Waduh ya baru kaya. Parah nih temen keteplik. Durung karuan omahe ku padang telepe gede ngerti kiai itu karuan. Kadang-kadang wong omahe elek, sarunge ono pire, lho sarung piring lenteng. Ati ono sarung ono pire, paham, Dek? Lenteng-lenteng. Niku nggih. Masyaallah, loh mandek kiai ya. Kadang-kadang setil jas wah minyake waduh. Tetep ada balik. Temen nih, mau balik. Nek tundang wong mangan wis wareg sangu. Gak kabeh wong ngundang ngerti kiai. Hai kono omah kowe balik diamuk sing wedok. Iki metu suwengi gak oleh apa-apa. Berjuang. Apa maneh wong bunyaine wis ro lipo. Wis ro Giant, wis ro KFC. Kadang-kadang wong-wong ndelok kiai ku masyaallah dianggap kiai ku sakti. Gusali loro. Lho mosok Gusali sok loro. Ngono wong-wong. Masyaallah. Wong nabi ae loro pemain iku. Dadi insyaallah. Mosok Gusali sok loro. Gak percaya aku. Lho jake wong ndelok sudut pandang ngono iki ono. Ya Allah. Sakti apaan? Bisa dilanjut? Golek ono atimu sing wis suwe ilang nduk ing dalem telung panggonan. Siji tatkalane awakmu maca, loro tatkalane awakmu nduk majelis zikir, telu tatkalane awakmu ana sepertelune wengi sing terakhir. Nek durung iso nemokno atimu sing ilang kok jek susah. Sampe njaluk nang Allah ganti hati yang baru. Karena hatimu dalam kondisi rusak. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Orang yang hatinya telah hilang, lagi lho dengono, akan sulit tergerak mendekati nilai-nilai kebajikan. Dan tidak terasa sakit bila kena goresan-goresan pisau kemaksiatan. Stop. Mos ono Agus, ati ilang wong nempel do jero. Jadi aku gak gelem serekalan, Pak. Wis gak nglayani wong goblok lah aku.
entek-entek umur. Orang yang hatinya telah hilang akan sulit tergerak mendekati nilai-nilai kebajikan. Dijak nglakoni api ku wabot. Alasane ngono, argumentasine hebat. Ayo ngaji kan panggilannya kiai, awake dudu kiai lah. Semakmuman lah ndok omahe lah. Ngomongi ling sufi ngono. Jak ngaji ngomongi bisnis, maklarane bisnis. Kemoncolan bahasa, enggak rezekine ka ono. Mungkin wong saiki moncol-moncol. Jomblang mediator. Biyen jomblang. Saiki cocok iku biyen saiki tim sukses. Mulai sing sukses time calone duwe gak ditum. Delokan pilihan-pilihan lurah sing sukses lurah apa time? Wah nyendok rawon esuk wis medhingkrang kok rawon. Calone lurah ketip. Diseneni wis kalah diseneni mbek sing wedok barekan riko. Insyaallah. Ya apa nek wis remek ngene iki ketip. Pak. Setengah tandane wong sing atine ilang, mboten gadah gairah, mboten gadah semangat, gak ada keinginan mendekati nilai-nilai kebajikan. Dan tidak terasa sakit bila kena goresan-goresan pisau kemaksiatan. Ini mau ngerasani wong wiritani tapi gak tahu susah. Makanya nanti ini rusak. Gini betul? Bisa dilanjut. Bisa dinaikkan satu strip. Sumber pengetahuan teoritis dan praktis adalah pikiran. Sama tak dongakno pikiran ini sehat. Sumber pengetahuan teoritis dan praktis adalah pikiran dan kecerdasan. Sama tak dongakno pikiran ini sehat lan cerdas. Tapi kudu balik berdasarkan survei. Wong sing sukses lan berhasil sing diterno kecerdasan iku mek 15. Tapi wong sukses lan berhasil sing diterno istiqomah, sabar, telaten, insyaallah mencapai 85%. Syukur-syukur sampean wis cerdas lan istiqomah. Gak kena dilawan, Pak. Wong motor gak mogok disurung. Ya apa gambarane ana motor gak mogok disurung. Sing nyurung delosor apa mboten? Kecerdasan dan pikiran mendorong seseorang untuk berpikir. Berpikir menyebabkan munculnya keinginan. Keinginan menyebabkan terjadi suatu perbuatan. Dan perbuatan yang diulang-ulang menimbulkan kebiasaan. Iki S3 Pak, duduk ngaji rutin jadi pelajaran S3 nih. Saya ulangi. Sumber pengetahuan teoritis dan praktis adalah pikiran dan kecerdasan dan pikiran mendorong seseorang untuk berpikir. Hati uang ini cerdas, pikirannya jalan terus, Pak. Mulai bener sing diarani wong sugih, iku wong sing setitik botone. Dadi dipilih sugih, sapa wong sugih? Ya iku sing wong paling setitik botone. Kira-kira ana wong sing siji mok duwe sepeda engkol, sing siji boto duwe mobil. Botone kendi sing sepeda engkol karo mobil? Mulai sampean gak dikeki montor iki panjene ya gak gak kapot. Nek di montor iku mikiri uliye, mikiri supire, ngene mboten? Nek sepeda engkol wis gawe apa serbeti gledakno bae. Pak. Pak. Insyaallah
Kama qala Ali Masyuri. La tatamanna hayatan thayyibatan idza lam yakun ladaika sulukun mustaqimun. Ojo arep urip enak nek durung duwe kelakuan istiqomah iku bahasa Arab. Cara Jawa ajeg. Bahasa Indonesia rutin. Insyaallah bahasa Bumi Solawati kontinu. Napa Pak? Bahasa Jawa Bumi Solawat maju banyaknya. Nek lu bangil ka ono kontinu. Insyaallah apa maneh balong bendoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran pada insyaallah padosi surat dhewe nggih. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka tetaplah kamu pada jalan yang benar sebagaimana diperintahkan kepadamu. Dan juga orang yang telah tobat beserta kamu. Dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya dia maha melihat apa yang kamu kerjakan. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai tak tungano istiqomah. Berkah. Berkah umure. Berkah rezeki. Berkah anak turune. Al-khitabu lin nabi khitabun li ummati. Ndi khitab sing ditujukno marang nabi juga ditujukan kepada umatnya. Perintah istiqomah yang ditujukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada umat beliau. Karena setiap perintah yang ditujukan kepada beliau juga ditujukan kepada umatnya. Kecuali ada dalil yang mengkhususkannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sempurna dan paripurna. Adalah manusia yang paling selalu melaksanakan perintah Allah. Hal itu karena beliau menjaga sifat istiqomah sebagai salah satu bentuk akhlak mulia. Sifat ini seharusnya dimiliki setiap muslim agar tidak mudah digoyahkan tantangan dan rintangan dalam menjalankan ajaran Islam. Dikembangno akan ini keterangan ini. Lebih-lebih kula kali sami urip di era global. Maraknya banyaknya aliran-aliran sesat dan aliran sesaat. Supaya gak gampang goyah, gak gampang bingung, panjenengan kudu duwe gak usah amalia sing istiqomah. Istiqomah dalam iman, istiqomah dalam tauhid, istiqomah ngaji, amin amin. Dadi ono aliran opo gak kaget. Alas. Wis terangno yai. Mosok ono nabi nduk Jombang. Nduk Jombang ono wong aku dadi nabi, wahyune nemu nduk Brangkal. Rungokno. Kok gak ada watu kosek. Juga ada pengikutnya, juga ada yang percaya apa? Karena tidak punya modal istiqomah. Malah berdasarkan salah satu penelitian doktor, di Republik ini nanti akan banyak nabi-nabi palsu.
Iku ya ana sing ngendesen, ya ana karepe dhewe polahe utange akeh ngaku dadi nabi. Dipepes wong marang aku dadi nabi. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu melaksanakan perintah Allah SWT dengan konsisten, dengan hal itu karena beliau menjaga sifat istiqomah sebagai salah satu bentuk akhlak mulia. Sifat ini seharusnya dimiliki setiap muslim agar tidak mudah digoyahkan tantangan dan rintangan dalam menjalankan ajaran Islam. Menurut bahasa, istiqomah adalah tegak atau lurus. Sedangkan menurut istilah, istiqomah adalah menempuh jalan yang lurus, yakni agama yang lurus, yang tidak bengkok ke kanan dan tidak pula bengkok ke kiri. Lurus. Hal itu mencakup semua bentuk ketaatan baik lahir maupun batin dan meninggalkan semua larangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Top ngaji dalu ini. Ojo arep-arep urip enak nek durung duwe kelakuan wirid mau nek sampean gelem maca bismillah tok tapi sing wajeg kena diarah berkati, Pak. Sampeyan tak ijazah yo lali ae. Sampeyan kan tahu ijazahi maca bismillahirrahmanirrahim 786. Mari subuh. Sampeyan Ki almarhum almakfur Kiai Maksum Ahmad Tanggulangin. Semerap. Niku wirite andalane namung bismillahirrahmanirrahim 786. Tak sesuk ngono wong kula ngomong iki wong wirid sampean bismillahirrahmanirrahim 7. Iku aku luwih jare. Sampeyan ku luwih. Nek Mbah Romli wiridane ya Allah ya Qadim. Mbah Khalil Bangkalan wirite sallallahu alaihi sampeyan napa? Karena sing dicekel, ngene mboten. Kepethuk Habib iku dikai diwaca sing lawas didelek. Kepethuk Gus Nyar ni sore wringin dikai diwaca sing lawas didelek. Pak. Niki lho. Pada suatu hari beliau Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu pernah ditanya tentang istiqomah. Lalu ia menjawab, kamu tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Nanti kacamata tauhid berarti. Jadi menurut Abu Bakar sing diarani istiqomah itu kamu tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Iya Abu Bakar memaknai istiqomah sebagai keteguhan di dalam tauhid. Abu Bakar jawab ngeten ini bukan tanpa alasan. Beliau berpegang dengan Al-Quran pada surat Al-Fussilat ayat 30. Di surat Al-Fussilat ayat 30. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu merasa sedih dan bergembiralah kamu dengan memperoleh surga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an menafsirkan ayat ini bahwa mereka tidak menoleh pada selain Allah. Fokus. Jika hati istiqomah dalam ma'rifatullah, benar-benar takut kepadanya, mengagungkannya, mencintainya, berharap, berdoa,
dan bertawakal kepadanya serta berpaling dari selainnya, maka seluruh anggota tubuh akan istiqomah dalam menaatinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alasane Sayyidina Abu Bakar dituturno. Karena sesungguhnya hati bagi manusia adalah sang raja bagi seluruh anggota tubuh. Sedangkan semua anggota tubuh adalah pasukan dan rakyatnya. Jika rajanya istiqomah, seluruh pasukan dan rakyatnya ikut istiqomah. Dukur Pak ini Pak. Anggota tubuh yang perlu dijaga keistiqomahannya setelah hati adalah lesan. Karena lesan adalah juru bicaranya hati. Dalamnya laut bisa diukur. Dalamnya hati siapa? Tapi dalamnya hati bisa dilihat dari ucapan ini. Uang itu ngomongin baulet, berarti hati ini rau. Ngomong baulet merem-merem. Waduh. Kalau aku nemu tamu ngomongin baulet. Teko awal, teko A sampai Z itu gak ada maksudnya. Tak rungokno. Tangan belok. Yes. Ini tak ladeni padha gendeng. Jadi ngomong tengkulot kok mari salam sampai tak pungkasi. Kasare digurak alus. Iku gak ono maksude. Cara itu semua itu apa tahu wong belakang-belakang. Kari-kari ngomongin Masya Allah. Jenengan mirsani yai MU menang 1-0 lho. Wong iki kok MU barang. Oh, Masya Allah. Terus tutup kono tak celuk gak teko. Nyangoni Pak kula. Kali-kali penutupan ngomong MU mang lho. Nah, delok profile wonge, Masya Allah, kaya gak masuk akal. Lho Liga Inggris ya. Menang ya 1-0. Polai musuhne niku striker-e mboten main. Sopo? Kilangan Supi kula. Waduh. Dadi wong iki wong apik iki mang bener. Insyaallah dadi kene memang laporan hasil MU 1-0. Wis ado nduk klengkeng tak celuk. Celun-celune sana. Ah, Ingrene 1-0 Pak menange gak akeh ya sangune ya gak akeh-akeh. Lho kok iso? Aduh, itu kon japanan nami kiai kok nggo berita MU 1. Kok lalar gawe? Insyaallah. Bisa dilanjut? Insyaallah. Insyaallah. Kemuka dadi keterangan sing barokah. Niki dituturno hadise sampeyan cek mantep. An Abi Sa'id Al-Khudri rafa'u qal idza asbaha ibnu Adam fa innal a'dha'a kullaha tukaffirul lisan fatakul ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqam tas taqamna wa ini wajadna rawahu Tirmidzi wa Ahmad. Apabila anak Adam berada di waktu pagi, anggota-anggota tubuhnya tunduk kepada lesan dan berkata, bertakwalah kepada Allah dalam memimpin kami. Karena kami sesungguhnya adalah pengikutmu. Jika kamu menempuh jalan yang lurus, beristiqomah, kami juga menempuh jalan yang lurus. Dan jika kamu menempuh jalan yang bengkok, kami juga menempuh jalan yang bengkok. Tegasnya, istiqomah berkaitan dengan perkataan, perbuatan, perilaku, dan niat.
Semuanya itu terlaksana karena pertolongan Allah dengan Allah dan di atas perintah Allah. Seorang ulama mengatakan, jadilah engkau pemilik istiqomah dan jangan menjadi pencari karomah. Karena sesungguhnya nafsumu terus bergerak mencari kemuliaan, mencari karomah. Sedangkan Allah menuntutmu untuk beristiqomah. Kemuliaan atau karomah yang paling besar adalah menetapi akhlak istiqomah. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Muka-muka tadi keterangan sing barokah. Sebagaimana dipun Kanjeng Nabi sing kula waos wonten mukadimah qaul, kala wau An Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qultu ya Rasulullah kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu akhadan ghairak qal qul amantu billah summastaqim rawahu Muslim. Sufyan bin Abdullah berkata, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, berilah aku nasihat tentang Islam kepadaku yang aku tidak akan menanyakan lagi kepada siapapun. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, katakanlah aku beriman kepada Allah, kemudian tetap lalu lurus. Sering kula terangno hadis iki, mboten bosen-bosen kula. Pada dasarnya istiqomah itu bersumber dari dua hal. Sampeyan delok rene ya. Pira, Pak? Muga-muga sampeyan dikai dua hal iki. Yang pertama, istiqomah itu bersumber dari sehat dan benarnya iman. Yang kedua, mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perpaduan dari dua hal ini akan melahirkan apa yang dinamakan istiqomah. Bila istiqomah mengaliri hati, menjadi hati yang bersih. Amin. Nek wis wong iku atine bersih, mudah tergerak mendekati nilai-nilai kebajikan. Wong ini atine bersih, ada ruang kesediaan dalam menerima nasihat. Bahasa pojok kampungnya gampang dituturi. Banyak sekali nih. Bila istiqomah itu mengaliri akal pikiran, menjadi akal pikiran yang cerdas. Lebih-lebih cerdas membaca tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah. Ketok gerimis, banyu logur teko langit. Subhanallah. Alangkah indahnya, alangkah sopannya, alangkah teraturnya Allah menurunkan air hujan ini. Yang tidak bisa dibandingi dengan teknologi secanggih apapun. Insya Allah ngayak banyu selembut, sesantun dan sesopan itu. Nggih betul? Ya apa banyu nek lugur sak gelas-gelas ini. Pak. Lu nek gremes iku lemar terus ana pelangi niku. Jare wong Jawa ngomong udan telak ya. Ngono klowung wae masyaallah. Iku tumrape wong sing istiqomah yang mengaliri akal pikirannya cerdas. Delok ono tek ngribate. Di situ ada tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu. Ketok kembang mekar, warna-warni indah. Nek wong istiqomah sing ngaliri akale, subhanallah. Pabrik cat endi sok nggawe warna ngene. Tapi nek wong goblok panjenenge kembang. Ngerti ya? Bila istiqomah mengaliri harta benda menjadi harta yang barokah. Dibelanjakno nang dalan-dalane Allah. Kiai kok akhir-akhir iki kok kemalan loro, iki kan sing dipikir. Sing dipikir teko santri, tukang sama jaran. Ya Allah.
Pengenane kula tinggal melayu teng Batu kono prasaku ya wis aman insyaallah. Nduk Batu dirubung wong akeh tambane. Goblok tak delepnan. Rata-rata sambat. Lha kula mriki wau wong ngindani wong sambat sampean rubung. Ya Allah, mulai wis. Mulai. Mati dirubung wong. Waduh, ngapa. Padha. Lah kula nek disambati wong mboten mikir mboten saged. Mulai normal. Ngene mboten? Insyaallah. Sampeyan mriki manglembean tangan loro alias gak apa-apa Bu, isine sambat. Jawab enak, ndak mboten sambat sampeyan teng sinten malih. Sampeyan eblas kaya ngin kursus teng pundi? Nggih teng sampeyan. Istiqomah itu menempuh jalan yang lurus. Yakni menjalankan agama dengan teguh dan tidak menyimpang dari garis yang telah ditetapkan Allah dan ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak. Insyaallah istiqomah itu menempuh jalan yang yakni menjalankan agama dengan teguh dan tidak menyimpang darinya, baik ke kanan maupun ke kiri. Hal itu mencakup menjalankan segala perintah dan menjauhi segala larangan agama. Tegas dan nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut adalah nasihat yang mencakup seluruh ajaran agama. Muka-muka tadi keterangan sing barokah. Tulis. Ada 7 langkah cerdas mencapai istiqomah. Sampeyan tak dongano istiqomah. Pitu sampeyan duwe siji wis hebat sampeyan. Nek pitu sampeyan duwe wah iso miber, iso ngecet langit sampeyan. Serius, iso ngecet langit sampeyan nek pitu iki. Ditutur napa pitu iki? Langkah cerdas pertama, bertegang teguh kepada Allah. Langkah cerdas yang harus kita lakukan agar kita dapat beristiqomah adalah berpegang teguh kepada Allah. Agar Allah memberikan taufik untuk beristiqomah. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Ali Imran ayat 101. Wa may ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim. Barang siapa yang berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya ia telah diberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma shalli ala Muhammad. Setiap kali hati seseorang semakin bergantung kepada Allah dan berserah diri kepadanya, ia semakin dekat dengan kebenaran. Mendapat taufik dan beristiqomah dalam mematuhinya. Itu karena hati seorang hamba berada di antara 2 jari dari jari-jari Allah yang maha penyayang. Allah lah yang membalak-balikkannya sekehendaknya. Mulai hati sepertian detik bisa berubah. Nek sadurunge salam salat iki sampeyan ndonga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Karena hati itu dalam sepertian detik bisa berubah. Allahumma shalli ala Muhammad. 2, ya cepat. Bersegera untuk taat kepada Allah. Jok ditunda mana? Sing cepet-cepetan, sing age-age wis ke. Sebagaimana firman Allah, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada surga yang luas seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Allahumma shalli ala Muhammad. Muka-muka insyaallah nurut Rumi itu jangan berjalan menuju Allah, harus berlari karena umur kita sangat pendek. Nek melaku kalah banter mek wong. Berlari
Insyaallah segeralah menuju ampunan Allah. Ojo ditunda-tunda maneh. Understand? Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Pun. King pinten ndak niki? Ketiga, catat. Menjadikan Al-Qur'an sebagai pedoman hidup. Jadikanlah Al-Qur'an sebagai imam. Jadikanlah Al-Qur'an sebagai tempat kembali tatkala kita dihadapkan kebingungan. Jadikanlah Al-Quran sebagai obat tatkala kita mengalami kesusahan. Amin amin amin. Jok sampak santri bumi sholawat gak di Quran sing apik. Terus nek ndelok Quran gak usah didelek ndukure pogo ya. Ditaruh di tempat yang mudah dipandang dan mudah diambil. Kula sering nek nami santri kula tak delok kok Quran yang apik durung tau dibuka, Pak. Dilaminating. Lha iki Quran diwaca tak jimat terare. Kok ditutupno Senin maneh 4 ikhlas dan bersungguh-sungguh dalam menaati Allah. Balil walladzina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa innallaha ma'al muhsinin. Jika seorang hamba bersungguh-sungguh dalam menjalankan perintah Allah, pasti Allah akan memberikan taufik kepadanya untuk taat kepadanya dan meneguhkannya di atas jalan yang lurus. Nek sampeyan istiqomah ngaji, insyaallah ditulungi sampean. Wis gak ngel-ngel semanoe. Nek sampeyan jamaah petel, ngajine petel, derese Quran petel, maca selawat akeh. Insyaallah wirite petel insyaallah ditulungi sampean. Dibimbing dipayungi. Unsume wong susah sampean didumi bunga. Unsume wong iwu sampean dikai gam. Mas ngono tak simpulne. Nomor piro saiki? 5. Mencari ilmu dan berdakwah. Dalil endi? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah para ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita semuanya memaklumi bahwa seorang hamba yang tidak berilmu akan menyembah Allah dengan kebodohan. Adapun orang yang berilmu mengetahui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ilmunya itu membantunya dalam mewujudkan penyembahan kepada Allah sebagaimana yang dia kehendaki. Barang siapa yang mempelajari ilmu lalu mengamalkannya dan mengajak manusia untuk menyembah Allah, maka apa yang ia lakukan menjadi salah satu sebab terbesar tercapainya istiqomah dalam ketaatan. Golek ilmu dilakoni ngejak wong, golek ilmu insyaallah dilakoni, selain dilakoni kanggo awake iso nular-nular maneh nang wong liya nang masyarakat. Understand? Niki sing garek ati ku marem. Kehebatan umat Islam Indonesia ini Masya Allah. Majelis-majelis seperti ini masih banyak di mana-mana. Ini menjadi kekuatan tersendiri Insya Allah bagi umat Islam Indonesia yang hari ini menjadi pusat perhatian seluruh dunia bahwa kekuatan umat Islam bukan di Timur Tengah, kekuatan Islam dunia adalah di Indonesia, khususnya di Jawa. Khusus di mana nduk Jawa Timur? Serius nih. Jawa Timur Masya Allah wong marhabanan nduk kono-kono. Habib Syekh nek rawuh nduk Jawa Timur rata-rata arek nom-nom sing teko bunga. Bapak lah sing tuwek-tuwek kali mateke gak teko bapak. Wah ya. Begitu juga nek sleng iku manggung sing teko ya arek nom-nom. Kaos ireng-ireng ngono. Nek Sekermania, payamahe putih, kupluke. Tapi sayang, ya kesusupan copet-copet ya. Anda wis ngadeg aku masyaallah HP digerapak. Kula duwe tentara nduk menyiki santri kesayangan kula tentara tapi sabar. Sabar, makanya wis ngono.
Ben Habib sendok ngene lho sing copetan ya iku. Tawara maksud kula sampeyan sing iso nyekel copet, Pak. Kirangan mboten krasa ya kula dikokok. Tak ngaji, Mang, biasa ngaji. Sabar tentara sabar. Akhirnya Pak makem wasik ngene, kerapa kok. Waktu copet sak Surabaya wis noblek-blek melok ya. Ya adaptasi ya kupluan ya. 6. Bersahabat dengan orang yang soleh. Sampeyan tak dongan koncone api-api. Pesen kula berangkat dari dawuh seorang wali besar pada zamannya Ibnu Athaillah As-Sakandari. La tashab malla yunhiduka khaluhu wala yadulluka 'alallahi maqaluh. Janganlah bersahabat dengan orang yang keadaannya tidak bisa membangkitkan semangatmu dan ucapannya tidak bisa membimbingmu menuju jalan Allah. Masa carane Jawa? Ojo kekancan karo wong sing keadaane mboten saged bangkitno semangat panjenengan. Lan ucapane mboten saged bimbing sampean nuju nang dalane Gusti Allah. Jelas ah? Nek wong iku loyo tauhide, loyo imane, loyo ibadahe, loyo pikirane, loyo perjuangane, aja dikonco rusak sampean. Paham napa mboten? Wah, podek urip soro-soro berjuang wis ngeloni bojo kok ngandel susu, Dik. Nek setan bangsa setan diwacane ayat kursi beres. Sing angel ya musuh setan sing arep disamsui. Nek setan bangsa setan jin lan liyane diwacar bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi sayun fil ardi wala fis sama wa huwas samiul. Wah, minggir kabeh. Diwacain kursi minggir kabeh. Tapi nek setan-setan sing arep bentul biru. Semua angel iku. Insyaallah. Ojo kekancan karo wong sing keadaane mboten saged ndorong semangat panjen. Semangat apa? Semangat ibadah, semangat bekerja. Ngerti nggih? Semangat ngaji. Sampeyan betul, aku nek kumpul iki lho ngaji kumpul rusak. Dijak menggo ono alasane. Sampeyan kudu iso evaluasi. Iki nek tak konco terus. Gak keber ngaji aku. Dijak bisnis lu gak tahu hasil belas. Sing diurusi pedang samurai. Keris sing sok ngadeg. Singkir geni. Kita tak cerita Tuban itu tahu ono arek. Praktek keris singkir geni tempat mono truk momot amoniak nublek. Sepatune polisi kobong arek iku ketokno keris singkir geni. Keris tokno kobong sak keris-keris. Pak, tadi santri-santri kula tak jak berpikir sing wajar, rasional, ilmiah. Gak usah klenek-klenek, ya? Wis gak era wis iki. Wis era digital iki, paham nggih? Mene-mene iki ngaji ki kira-kira 10 tahun kas mboten model ngene, Pak. Cukup online tok ae teko omah sampean. Di laptop dewe kayak anu liwat WA ngono ya. Iya. Lu sakit. Sampeyan tak dungan kaya rezeki koncone api-api. Wong soleh-soleh. Si nomor 7 sampeyan nek kepindah masing kenceng ndongae. Ya. Sing akeh lan kenceng ndongae. Sembarang sampeyan jebok donga cek barokah ya. Insyaallah. Sampeyan donga kate mangan bismillahirrahmanirrahim. Kate ngeloni bojo aja lali bismillahirrahmanirrahim.
Kira-kira sampean tahu ada ngelon ada bismillahirrahmanirrahim. Mulai anake gak kena diatur balas. Ya Allah, dituturi munggah meja. Jauh duit gak dikei, TV dijejek. Panjenengan sogol le. Sampean kudu mawas diri, kira-kira biyen waktu produksi ini iku gak diawali maca mangan mawon nek diawali bismillah barokah, Pak. Kekuatane sing nduk awake barokah. Ki ngaji boleh rusa, kita tahajud rusa. Nek mau sampean santap ae ya wis. Ya ki ngaji. Sampai kula takon wong kula lho Gus kena penyakit napa? Napa kula niki ben ngrungokno khotbah mesti turu. Nek bengi ndok gak iso. Dadi kula nek kepengin keturun yai jemuan ngrungokno khotbah. Dijawab Pak. Dijawab. Mang wis ono. Dadi nek ana wong ngono khotbah kok keturun, atine ilang iku. Nek atine ana lan urip diayati apa isine khotbah iku, Mas? Oleh turu oleh gak konsen. Sama ndelok wong sekak yo. Wong sekak sing pinter iki kemungkinan 3 langkah iku wis diitung. Nek aku nyekel jaran mrene, mesti wong iku ini tutup iki. Jadi selain langkah-langkah awake dhewe iku dihitung wong catur itu, langkahnya orang juga harus dihitung. Nek aku njalakno iki concom iki, lambat aku. Mesti wong iki betenge iki mlebu. Bang sekak ngawur mlaku ya lembut. Ya lembut. Kudu dihitung. Dadi mari delok wonge, delok kekuatane musuh. Iki tak serang iki iso bertahan apa gak apa kuat apa betul. Nah skala posisi spekulasi nggih problem-problem jebak-jebakan skala posisi. Ngono catur, tak delok iku aku tahu kate kalah posisi apa-apa tinggal ngoyo. Wis, njene wis kalah wis. Iki wis gopo wong keliru cet. Mati wong. Langkah-langkah gini ya psikologis, padahal wis kalah dek rajane tak ngoyo sing. Nah, setelah tak tinggal ngoyo tak jebret wonge pikirane anu, rumoso menang, ngawur sebab blunder tak kecet. Jadi untuk lipet pindho, selain lihat kekuatannya, terus kekuatan musuh didelok. Kedip-kedip doi. Kamu manfaat. Santri oleh kala rupa tapi kudu menang. Oleh kala duit tapi kudu menang. Oleh kala pangkat tapi kudu menang. Tak donganane. Cek menang donga, menang wirid, menang tirakat. Sampe namini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqadu wa tanfariju bil kurab wa tughda bil hawaij wa tunalu bir raghaib wa husnul khawatim wa istasqal ghamamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma inna nas'aluka bi anna ashhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma la ilaha illallah wa antal mannan badi'us samawati wal ardi dal jalali wal ikram. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Panjenengan paling selamat iman kula, agama kula, awak kula, keluarga kula,
santri-santri kula, jamaah kula, dunya kula, akhirat kula. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, panjenengan paringi kiat iman kula, perjuangan kula, istiqomah kula, ekonomi kula, bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.